صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Даьла къахетамца мархий бетта гарга долхаш да вай. Дала цу мархий бетта дӀакхедолда вай, цун чухь цӀена Ӏамал е Дала иман, товфикъ лолда вайна. Сийсара дукха нах Ӏибадата хиннаб, укх деношка марха кхоабаш ба, сагӀа луш ба, Дала луш дола сагӀа, Ӏибадат а, марха къоабалдаьчарех долда вай. Вай мехка дукхагӀа латташ дола Ӏибадаташ, массаза вай къамангахьа дола долаш хьаденача Ӏибадатех да-кх адамна даа хӀама луш хилар, хьаша чуэцаш хилар, сагӀа доаккхаш хилар. Иштта Ӏибадат да вайна юкъе дукха латта-латташ Даьла хьоахаверца, пайхамара салот даларца. Иштта мархий бутт ха гарга йоагӀаш хилча, Къуръан дешар совдалар, уж Ӏибадаташ вайна юкъе гӀордаьнна латташ Ӏибадаташ да, Дала царех пайда эца, уж дӀадахьа товфикъ лолда вайна. ТӀаккха мархий бутт хьабоагӀаш хилча, дукха адам сагӀа далара, марха даста нах чубехара, дика хӀаман адам сутара хулаш йола ха я. ХӀанзал бутт хьалха денз цхьа вай мехка ши-ши мархий бутт хьахилча бийса малагӀа хургья яхаш, ши-шийна бийса яхаш, иззал наьха чам болаш, бийсаш наха еза а езаш, марха даста нах чубахкар наха ла а ловш, иштта хоза болх ба вай мехка латтар. ТӀаккха цох долаш дола деза хӀама а, наха даа хӀама далара хулаш бола маьл а, уж хӀамаш белгалдоахаргда вай. إن إطعام الطعام, адам наха даа хӀама луш хилар, من شيم الكرام, сий долаш болча наьха оамалех оамал я из. Эздийча наьха оамал я наха даа хӀама луш хилар. وصفة حميدة, хоастаме долаш дола куц да из. Сагагахьа из куц хилча, из куцана хам бе безаш, нах чу а бехаш, наха сагӀа луш нах хиларах хам бе безаш дола куц да из. Вайна юкъе Даьла къахетамца белгал вайна юкъе бола болаш, массаза сагӀа далара, нах чубехара, нахага марха даста алара цу тӀехьа къахьегаш дукха нах ба вайна юкъе, Дала совбоахалба уж. وعادة جليلة, хоза долаш дола, сий долаш дола Ӏадат да из. Вай боккхийча наха даьлла Ӏадат да из, вай къамах даьлла Ӏадат да из. حث عليها الإسلام, исламас, бусалба динас цу Ӏадата тӀехьа, цу оамала тӀехьа адам сутара даьд. حين نشر أنواره, из ислам хьагучадаьнна, из ислам кхайкаде доладелча денз цхьа адам сутара деш, адам сагӀа далара, наха даа хӀама далара, цу белха тӀехьа нах тӀабехаш да ислам яха дин. ودعا إلى بذل الخير للناس كافة, масса долча адамна дика дӀакхачийта, наха дика дӀакхачийтар цунга кхайкарал деш. لتسود بينهم المودة, царна юкъе цунца царна эрбезам оттаргболаш, вӀаший дукха безаш совдаргдолаш. ХӀана аьлча, даа хӀама цхьана шуда багӀаш бола нах, цхьана сискал юаш бола нах, Макка баха цхьана уж хам бале а, е арахьа балхашта хам бале а, цхьана сискал йиа нах, царна юкъе эрбезам совбоал, царна юкъе йола кхоачале совйоал. والألفة, эрбезам а, والمحبة, безам а совбоаккхаш дола хӀама да даа хӀама луш хилар. ومن أهم طرق الإحسان, адамо дика деш болча наькъах лоархӀаме бола никъ ба из. МалагӀа ба? إطعام الطعام, наха даа хӀама далар ба. وقد مدح الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала могабаьб, عباده, ший лаьш могабаьб Дала, المطعمين, наха даа хӀама дӀалуш бола ший лаьш Дала могабаьб. بقوله تعالى, Дала Къуръан тӀа ший дешаца белгалбаьхаб уж. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا, йоах Дала Къуръан тӀа. Иштта нах ба уж, шоашта дукха деззашехь, Из даа хӀама мискача наха, къеча наха, хьашт долча наха дӀакхоачашдераш ба уж яхаш, Дала Къуръан тӀа могабаьб уж. يعني يطعمون الطعام مع حبهم له, шоашта из даа хӀама деззашехь, наха уж даа хӀама дӀателаш бараш ба уж яхаш. ورغبتهم فيه, цунгахь шоай безам боллашехь, шоай безам юхатотташ, наха дӀателаш бараш ба уж яхаш. وحاجتهم إليه, цунга шоай хьашт доллашехь, наха дӀателаш, يرجون بذلك, цунца дог доахаш, رضوان الله, Даьла раьза хилар а, وثوابه في الآخرة, къематдийнахьа хургбола маьл а. Вайна тахан-м даа хӀаман паргӀато я, хала йолча хана а, вайна ха а ховш, хьаьша воагӀаргва яхаш, хьаьша лаьрхӀа шу лоаттадеш. Укхаза мо паргӀато йоацаш, геттара хала СибрегӀа йолча хана цигача а хьаьша воагӀаргва яхаш, хьаьша даа хӀама луш, шоай дегӀа хьашт а, шоай дезала хьашт а юхатетташ дӀатийнаб, вайна из хьадувцаш хезад вайна юкъерча наха. Дала ший духьа долда из. حيث قالوا لمن أطعموهم, хьанна лу оаш даа хӀама аьлча, цу наха жоп лора: إنما نطعمكم لوجه الله, оаха луш дола шоана даа хӀама, оалар цар дӀалучарга, Даьла духьа луш да из аьнна. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا, шугара цунна духьал мах а бехац оаха, цунна духьал шугара хам бехац оаха. Оаха луш дола хӀама Даьла духьа лу шоана яхаш, иштта дӀателаш яхаш, Дала хьехабу уж Къуръан тӀа. أي, цун маӀан: ما نطعمكم طعاما نطلب منكم عوضا ولا شكورا, иштта оаха шоана луш дола даа хӀама цунна духьал шугара хӀама эцаш луш дац, оаха дер Даьла духьа да яхаш. فأجارهم الله عز وجل مما يخافون, Дала лорабаьб уж, уж кхера болча хӀамах, йоах, из даа хӀама цар телар бахьанца. وأكرمهم بما كانوا يفعلون, цар хьадаь хӀама бахьанца Дала сий даьд цунех, йоах. Хьал из даа хӀама дӀалуш бола нах, уж кхерача хӀамах Дала лорабаьб уж, Дала цар хьадаь хӀама бахьанца лерхӀам бу царца, йоах. Иштта хоза болх ба хьаьша чувехар а, наха даа хӀама далар а. إن النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, قال في أول خطبة, эггара хьалха ший хутӀбат дешача хана, خطبها في المدينة المنورة, Мадинате эггара хьалха пайхамаро хутӀбат дешача хана, пайхамаро аьнна дешаш да, малагӀаш да: يا أيها الناس, аьлар цо, хӀай адам, аьнна. أفشوا السلام, шоашта юкъе салам доаржаделаш. وأطعموا الطعام, даа хӀама дӀалуш хилалаш. وصلوا الأرحام, гаргало хотташ хилалаш. وصلوا, ламаз деш хилалаш, والناس نيام, адам дижа уллача хана. تدخلوا الجنة, ялсмале чугӀоргда шо, аьлар пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. بسلام, моаршонца, саламанца ялсмале гӀоргда шо, аьнна. ТӀаккха вайна тӀехьа да-кх даа хӀама далар, вӀашта юкъе салам доаржадар а, хьайоагӀаш йола еза ха теркал а яь, вӀаший къинтӀера довлар. Из вӀаший къинтӀера довлар яхар духьала Ӏомадаь, шаьрдаь дувцаш яц вай из. Цкъа къинтӀера ваьнна волаш вола саг юха тӀаверзаш яц цу хӀаманга, юха эгӀазлонга. Дега чура хьагӀ дӀа а йоаккхаш, эгӀазло дӀа а йоаккхаш, мархий бутт цхьаннена хац тӀехьара бар хургбий шийна. Даьла духьа вӀаший вай къинтӀера доалаш, даа хӀама луш, нахага кхайка а кхайкаш, нах чу а бехаш, миска нах теркал а беш, из болх дӀахьое, Даьла раьза хилар гучадаргда вайна тӀехьа, Дала даьккха а даьккхад ший доккха дика вайна тӀехьа гуча. فجعل صلى الله عليه وسلم, пайхамаро, إطعام الطعام, наха даа хӀама далар, من أسباب دخول الجنة, ялсмале чувахара бахьанех бахьан оттадаьд. ومن أفضل الأعمال, Ӏамалех езагӀа йола Ӏамал а лаьрхӀай из. وقد سئل النبي, пайхамарга хаьттар аьнна доагӀа, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, хаьттад: أي الإسلام خير؟ Исламах дикагӀдар малагӀа да, аьнна. Цунах ловш дар фуд: أي أعمال الإسلام أكثر نفعا؟ Ислама Ӏамалагахьа дукхагӀа пайда хьабоалаш йола Ӏамал малагӀа я, аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, элчано денна жоп да-кх: تطعم الطعام, наха даа хӀама луш хилалаш, وتقرأ السلام, нахага салам луш хилалаш, على من عرفت ومن لم تعرف, хьайна вовзе а, ца вовзе а нахага салам луш хилалаш. Вай вӀаший салам луш хилар, из юкъе эгӀазло йоацилга да, вай мегаш хилар да. Салам доаржадеш хила деза юкъе, дӀалуш хила веза, шийга салам хьаделча, юха ца луш Ӏе йиш яц. Декхар хул цунна из тӀаккха. فبين رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро белгалдаьккхад, أن خير الأعمال, Ӏамалех дикагӀъяр, بعد أداء الفرائض, парзаш дӀадаьнначул тӀехьагӀа, والواجبات, важиб дола хӀама дӀадаьнначул тӀехьагӀа дикагӀа йола Ӏамал, هو إطعام الطعام, наха даа хӀама далар да, аьнна. وإفشاء السلام, салам доаржадар да, аьнна. لذلك, цудухьа, حرص الصحابة الكرام رضي الله عنهم, пайхамара сий долаш бола асхьабаш сутара хиннаб, على نيل الفضل العظيم والثواب الكبير, боккха маьл шоашка кхоачаргболаш, йоккха камоаршало кхоачаргйолаш, لإطعام الطعام, наха даа хӀама дӀадала гӀерташ, даа хӀама дӀадаларца. فهذا الصحابي الجليل صهيب رضي الله عنه, пайхамара цхьа асхьаб хьоахавергва-кх вай, Сухьайб яхаш вола. كان يطعم الطعام الكثير, наха дукха даа хӀама луш хиннав из. Цу заман наха юкъе къаьстта даа хӀама дукха луш, из куц шийца долаш. فسئل عن ذلك, Сухьайбага хаьттар йоах, Даьла раьза хилва цунна. عن ذلك, из даа хӀама телар мичара хьаийцад хьа, аьнна. فقال, цо аьлар: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, كان يقول, оалаш вар пайхамар: خياركم, шух дикагӀвар, шух дикагӀвар, من أطعم الطعام, даа хӀама лур ва шоана. Наха даа хӀама дӀалур шух дикагӀвар ва шоана, оалар пайхамаро. ورد السلام, салам юхадерзадер ва шоана. Пайхамаро оалаш сайна из хезандаь, хьаийца, из болх лелабу аз, аьлар цо. فذلك الذي يحملني على أن أطعم الطعام, из болх ба-кх, со дукха из даа хӀама наха дӀателара, со дӀатӀавихьа болх из ба-кх, аьлар цо. Иштта хоза болх ба нах чубехар, марха даста бехар, сагӀа даккха бехар, вешта сагӀа дӀадалар. ТӀаккха из сагӀа далар духьал нах чубийха мара хила йиш йий из, кхы дий цун наькъаш? Мишта хургда из кхы а аьнна, жайнашка белгалдоаккх. إن إطعام الطعام, даа хӀама дӀадалар, له في مجتمعنا صور عديدة ومتنوعة, дуккха доакъаш да цун. Даа хӀама дӀадалара дуккха доакъаш да. Чубийха вай хьоахадаьр цхьа дакъа да, амма бакъда из санна кхы а дакъа да. МалагӀаш да уж? فمنها, царех, إكرام الضيف, хьашаца лерхӀам бар да. Хьаша чувийхача, цунга хьай долаш дола дика хӀама гучадаьккха, даа хӀама Ӏооттадаь, цунца лерхӀам бар. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله, Даьлаца иман дилла саг, واليوم الآخر, кхоана доагӀаш долча къематденца иман дилла саг, فليكرم ضيفه, ше волча вена хьаша лоархӀалва цо, аьннад пайхамаро. Хьал мел хоза йоах пайхамаро. Даьлаца иман дилла вале, кхоана доагӀаш дола къематденца иман дилла вале, ший хьашаца лерхӀам болба цо, из лоархӀалва цо. ТӀаккха из хьаша лархӀар мишта хила деза из? وذلك, из, ببسط الوجه ولين الكلام وتقديم الطعام. Духьал даа хӀама Ӏооттадар доацаш, кхы а хӀамаш да цунгахь хьоахадаьр. Мишта? Хьаша воагӀаш бӀаргавайча, юхь елена хилар хьо. Ӏа цунга деш дола къамаьл кӀаьда-мерза хилар. Хьайга долаш дола дикагӀа дола даа хӀама, Ӏа даа хӀама цунна хьалхадаккхар. Амма бакъда саг хьачувоагӀача хана, хьо эгӀазваха волаш, хьажа юкъе шодбелла духьал вахача, Ӏа цунга дӀадеш дола къамаьл шога хилча, тӀаккха даа хӀама Ӏооттадаьдар аьнна кхоачам хилац цох. Хьашаца юхь елена. Тахан сагӀа луш вола саго, хьо цига дӀавахача, валлахӀи, укхаза со венавецаре фу дергдар хьох аргдолаш, иззал кӀал фусам-дас хоза гӀулакх хьахьокх. Из вай массане хьалаца мегаргдолаш, леладе мегаргдола моттиг я, йистхилар кӀаьда хул, даа хӀамаца хьога дикагӀдар да а яхаш хьалхадоаккхаш хул. Из да вай сутара деш дар бусалба дино. ЦӀаькха, ومن صور الإطعام, даа хӀамах даларах, даа хӀама даларах долаш дола суртах да-кх, الإهداء إلى الجيران, лоалахошта совгӀата денна, сагӀийна денна, лоалахошта хӀама дӀадекъаш хилар. Дуккха хьадисаш даьхкад цунгахьа, صلى الله عليه وسلم, Ӏайха яа хӀама кийчъяьча, из коча хӀама яле, лоалахошта делахь, дакъа делахь яхаш, иштта дена хьадис вай хьехадаьд. ЦӀаькханахьа кхалнахага пайхамаро аьнна хьадис да, صلى الله عليه وسلم, шоаш долаш дола хӀама кӀезига ма лархӀалаш, хьаденна хӀама цхьа кӀезига хете хьа ца эцаш ма Ӏелаш, мел кӀезига дале а, тӀехка нийсъенна яле а, цхьа кӀезига дулх долаш, кӀезига ма лархӀалаш из аьнна, иштта хьоахадаь жайнашка моттигаш йоах. Цудухьа дӀалур а шийга долчох шекар хилда из, хьоар хилда из, моллагӀа кӀезига дале а, дукха дале а ший долчох дакъа деш хилар. فذلك, из, مما يقوي الروابط بين الجيران, лоалахошта юкъе болаш бола бувзам чӀоагӀбеш да из, тоабеш да из. Цунна тӀатайжа хьаийца ба вай боккхагӀа болча боккхийча наха, Ӏаламнаха пӀаьраска бийсан адам сутара дар, пӀаьраска бийсан сагӀийна хӀама далар. Цу гаргало, лоалахошта юкъе йола гаргало тоаеш да из, цу юкъе эрбезам совбоаккхаш да из. ويعزز المودة بينهم, царна юкъе эрбезам чӀоагӀбеш да из. وإطعام الفقراء, къеча наха Ӏа даа хӀама далар, والمحتاجين والمساكين, мискача наха, хьашт долаш болча наха Ӏа даа хӀама далар, من أحب الأعمال إلى رب العالمين, Далла дукхагӀа езаш йолча Ӏамалех Ӏамал я из. Цудухьа вайна юкъе бола миска нах теркал беш, вай цӀа хьогга хьоахабаьб, да базара тӀехьашка цхьа баракашка бахаш нах ба вай, тхьовра денз цхьа цӀенах бийха нах ба цу юкъе, таро йоаца нах ба цига. Вай сагӀа луча хана, хӀанз мархий бетта доккха сагӀаш ма дой, цу наха марха доастаргдолаш яхьа мехьтача Далла гарга еза Ӏамал хургьяр цох. Вай марха даьстача нах чубийхача дукха яхьа маш сов йоал, дукха сом сов боал, дукха дулх сов доал. Хоза из даа хӀама хьавӀашагӀтеха, иштта таро йоацача метте уж даа хӀамаш дӀай-хьай дихьача, боккха маьл кхоачаргбар цох. Из моттигаш теркалъергьяр вай, кхы а моттигаш я вай юрта, туркхашта йовза а йовз. КӀалбиса нах болча метте царна даа хӀама дахьарца, царна даа хӀама даларца, царга марха дастийтарца уж моттигаш теркалъергьяр вай. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال, Ӏамалех, إلى الله, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал, سرور تدخله على مسلم, бусалба сага Ӏа дика хетар дар, бусалба сага Ӏа даь долаш дола дика хетар езагӀа йола Ӏамал я хьона, йоах. أو تكشف عنه كربة, е цхьа бусалба саг сагото кхаьча ва из, цхьа хӀаманга хьашт долаш ва из, е дарба де дезаш ва из, е цхьа декхаро лаьца ва из, е цхьа къел я цунгахь, цу мо Ӏа цига гӀулакх дар. أو تقضي عنه دينا, е декхар дӀадалар. أو تطرد عنه جوعا, е моцал яле, моцал юхатохар. ЕзагӀа йола Ӏамалаш я уж, уж моттигаш теркалъе, царца а хул наха даа хӀама далар. Тхьовра вай Ӏобийца бола наькъа чубоагӀаш бола наькъаш да уж. Иштта кхы а вай дувцаргдар, хьоахадергдар, ламаза ха гарга енай вайна. Дала вӀаший лерхӀаме хургдолаш, сагӀанца, хозача къамаьлаца, вӀаший мегарца, Даьла раьза хургвола мел йола оагӀув хьаяь мархий бетта чудугалда вай. Вай яь Ӏамал, марха, сагӀа Дала къоабал долда. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي وسعت رحمته كل شيء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل: كتب ربكم على نفسه الرحمة. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، رحمة الله للعالمين. قال سبحانه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى: واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: جعل الله, Дала, الرحمة, къахетам, 100 جزء, 100 дакъа даьд къахетамах. فأمسك عنده, шийна гарга Дала, 99 جزءا, 99 дакъа шийна гарга соцадаьд. وأنزل في الأرض, лаьтта, جزءا واحدا, цхьа дакъа Дала лаьтта боссабаьб къахетам. فمن ذلك الجزء, цу дакъах да-кх, يتراحم الخلق, халкъо вӀаший беш бола къахетам. حتى ترفع الفرس حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. Хьайбас ший хьалъайбеш бола ког ший барга, ший кӀоригех кхетар кхераш, из кӀориг лораеш, цу къахетамах дакъа да из. فالله, Даьла, سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, هو الرحمن الرحيم, къахетаме вар ва-кх из. Дунен чу бусалба нахаца, кераста нахаца къахетам беш вар ва из. Ар-Рахьим, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа къаьстта бусалба нахаца къахетам беш вар ва из. والرحمة, къахетам, خلق, гӀулакх да из, يتصف به المؤمن, иман дола сагаца хила дезаш дола гӀулакх къахетаме хилар да. فيبر والديه, иштта цу къахетамах да-кх цо ший даьна-нанна дика дар. ويعطف على أبنائه, ший къонгашта, ший дезалашта тӀехьа из кӀаьда-мерза хилар. ويحسن عشرة أهله, ший цӀен наха цо дика деш хилар. ويصل أرحامه وأقاربه, ший гаргарча нахах царна дика деш, царца гаргало хотташ хилар. ويحترم زملاءه وأصدقاءه, ший доттагӀий, шийца балха боахка нах, шийца гӀулакх леладеш бола нах, царца лерхӀам хилар. ويكرم ضيوفه, чувена хьашийца лерхӀам беш хилар. وجيرانه, лоалахошца лерхӀам беш хилар. ويكفل الأيتام, бона фу эш хьожаш, цунна кхоачам беш хилар. ويخدم كبار المواطنين, ший мехкара боккхагӀа болча наха гӀулакхаца хилар, царца гӀулакх лоацаш хилар. ويقدم ما يستطيع من تبرعات, ший низ кхоачаш дола дика нахага шийгара дӀакхоачаш хилар. ويشمل بعطفه وإحسانه جميع مخلوقاته, масса долча Даьла халкъанга шийгара дика дӀакхоачаш хилар. Из цу къахетамах дакъа да-кх из, اقتداء بنبي الرحمة, къахетам бахьаш вайтача пайхамара тӀехьаваьрзаш волаш. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Пайхамар иштта хиннав, иштта куцаш шийгахь долаш хиннав. حين رأى جملا, пайхамара инкал бӀаргаяйнача хана, يئن ويتألم. Лазар деш, халон чухь йолаш инкал бӀаргаяйра пайхамара, فأشفق عليه ورحمه, къахетам цунна тӀехьа гучабаьккхар цо, къахетам бир цо цу инкалах. ثم قال لصاحبه, цу инкала даьга кхайкар из, малав хьона да аьнна. Аьлар тӀаккха пайхамаро: أفلا تتقي الله في هذه البهيمة, укх хьайбангахь Даьлах кхераций хьо, укхун хьакъ хӀана лу Ӏа? Инкал пайхамара када хиннай шийна хало хилар, низ беш хилар, лазар хилар. Иштта пайхамаро бехк баьккхар инкала даьх, йоах. Цудухьа вай къахетам вӀашта юкъе гучабаккхарах далац вай, кхыметтел хьайбашца къахетам, Даьла халкъаца къахетам гучабаккха беза вай. فبين صلى الله عليه وسلم, пайхамаро белгалдаьккхад, мишта белгалдаьккхад, أن الرفق بالحيوان, хьайбашца къахетаме хилар, من مظاهر الرحمة, къахетама дакъах, къахетам гучабоаккхаш долча дакъах дакъа да из. قال النبي, вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إنما يرحم الله من عباده الرحماء. Дала къахетам бергба царех, ший лаьшта юкъе. Хьанех бергба къахетам? Къахетаме болча нахах Дала къахетам бергба, йоах. Хьал Даьла къахетам вай безаш дале, цу Дала вӀашта тӀехьа къахетам гучабаккхарга хьашт долаш вай дале, вай цунга хьашт да а да, вай вӀаший къахетаме хиларо Даьла къахетам вайна тӀехьа гучабоаккх. فالله تعالى, лакха вола Даьла, يرحم, къахетаме ва, من يتصف بخلق الرحمة, ший дегӀаца куц долаш вола сага, малагӀа куц? Къахетаме куц ший дегӀагахь долаш вола сагаца Даьла къахетаме ва. فيشمله بلطفه وتوفيقه, Дала ший кӀаьда-мерза хилар гучадоаккх цунна, товфикъ далар гучадоаккх цунна. Иштта Дала вай къахетам бергболаш вӀаший къахетаме хила деза. والتراحم, вӀаший къахетаме хилар, جسر يوصل إلى السلام, дӀадилла уллаш дола тӀий да из, сенга кхоачавеш дола тӀий да из, моаршонга кхоачадеш дола. Адам юкъе моаршо йолаш бахара, нанас ваь ши воша шоайла къахетаме хилар, даь-веший къонгаш къахетаме хилар, юртара нах къахетаме хилар, юкъе моаршо оттаеш, эрбезам совбоаккхаш долча хӀамах да из. وطريق, никъ ба из, يؤدي إلى الجنة بسلام, моаршонца хьо ялсмале чувугаш бола никъ ба из, вӀаший къахетаме хилар. Къахетаме волча Дала ший вӀаший къахетаме хила товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله.